Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Enigma. We're diving into the final episode of what I'm hoping is the first season. And yeah, last episode was wild. We got so much backstory, so many things just clarified, and I'm just ready. I'm ready to see where this takes us, ready to see where this ends, ready to see how they set up a season 2, because I am manifesting season 2. It is coming, I promise. So let's just dive on in. ฟ้าเธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าคนร้ายคือน้ำทรายถ้าคนร้ายเป็นน้ำทรายขึ้นมาจริงๆต้นเหตุก็จะเป็นเราอะ You're not, but เรา okay. ไม่เข้าไปช่วยน้ำทรายอะแล้วก็ทำให้น้ำทรายเปลี่ยนไปมากในขนาดเนี้ย Again, you're not. I feel like Mama had more of a hand to play in this than you ใช่ did. จะต้องตายเร็วๆนี้แน่นอน เอ้าทำไมรู้ตัวเร็วจัง นี่เธอทำอะไร อยากรู้มันก็ลองถ่ายดูสิคะทุกคนนะสนใจแต่เรื่องเกรดกับคะแนนอะไม่เคยสนใจอะไรอย่างอื่นเลยแล้วแกอยากให้ชีวิตเป็นยังไงอะแล้วอยากให้เป็นยังไงน่ะหรอแต่เราก็เคยคิดนะว่าถ้าจู่ๆมีเรื่องราวพิเศษหรือมีคนพาเราไปจากโลกน่าเบื่อแบบนี้ทานได้ก็คงจะดีเหมือนกันอะ Well, เราดูเพ้อ you เจ้อ got your wish. ก็เพ้อเจ้ออยู่นะแกก็คิดเหมือนกันนั่น You แหละ got 2 dead students and one trying to kill you, so. ไม่รู้ดิเราคงไม่กล้าฝันอะไรแบบนั้นมั้งสำหรับเรานะแค่ขอให้โลกนี้ใจดีกับเรามากพอแค่นั้นก็พอแล้วมั้ง Sweet girl. Baby, you left your bag. Okay, we'll come back for it later. I mean, unless you got a trap set, I don't know that that's a great hiding spot, because you just walked in a straight line from the door. ถามจริงๆนะน้ำทรายแกทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรวะอยากถ่วงเวลาน่าเอ็นดูจัง I'd be like, what? Oop. Okay, we did have a trap set. Okay, ma'am. Good job, you. เห็นไหมน้ำทรายร่างกายแกมันโดนคำสาปกินไปหมดแล้วอะเราอยากช่วยแกจริงๆนะเว้ยแต่ถ้าแกถลำลึกไปมากกว่านี้มนต์ดำทั้งหมดที่แกทำมันจะเข้าตัวจนแกตายได้เลยนะแกคิดว่าเราไม่รู้ I mean, she was already thinking of doing it to แล้ว herself, แก so. ทำทำไมวะแกอยากแก้แค้นเพื่อที่เรียนดีกว่าถึงขนาดต้องเอาชีวิตตัวเองไปแลกเลยเหรอวะไม่เราไม่ได้แค้นใครแต่ที่เราเริ่มจากคนที่เก่งกว่าเราก็แค่เหมือนไส้มันเท่านั้นแหละแต่สิ่งที่เราแค้นมันคือโลกใบนี้แกถามเราใช่ปะว่าเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรอะ Yes, also take off the mask. โลกใบนี้มันพังเราอยากเห็นทุกคนมันชิบหาย I feel like the mask is also possessing or clouding your judgment. แกยังไม่พังกลับตัวตอนนี้ยังทันนะเว้ยแกคิดว่าเรากลับตัวตอนนี้มันทันเหรอวะ See, that's not Namsai's voice. That one ain't her. Oh, Lord Jesus. Lord.
และในเมื่อไม่เหลืออะไรแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไป See, I was optimistic by the end of the last episode we might be able to save her, but I don't know if that's the case anymore. I don't know. Mom out here. And again, I don't know how much of this is actually her and just the influence of the black magic in her, but it's not looking good for Namsai right now. And I appreciate the use of practical effects on พอเถอะน้ำทราย ทำไมล่ะฟ้า the face. คิดแผนไม่ออกแล้ว Any chance you got any more of that wire laying around? เจ็บใช่ไหม I mean, you're kind of crushing the bones in my throat. Hurts a little แก bit. ก็ไม่ต้องเจ็บหรอก Now, what is with you in this rusty ass box cutter? I don't know. Gotta get you another weapon. Daddy. หนีไป Gotta come through in these leather pants too. Oof. กูบอกแล้วใช่ปะว่าอย่ามายุ่งกับกู แข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะ ใช่ แล้วมึงทำได้แค่นี้หรอ Don't you tell me you blew up the school. Okay. น้ำทราย ตั้งใจฟังครูดีๆนะ ที่ครูกับฟ้ามาที่นี่เพราะพวกเราตั้งใจจะมาช่วยเธอ เพราะงั้น เรามาหาทาง She's slippery. หาอะไร หาทางออกเหรอ Oh, ทั้งที่กูเป็น child. แบบนี้แล้วเนี่ยนะ Oh, Lord. Oh, Lord, girl. Jesus. ตายแล้วได้แล้วตายพอได้แล้ว Okay. She said, Ajin, fuck your white magic. I got a fire extinguisher. ฟ้า ฉันบอกให้เธอหนีไปแล้วเธอกลับมาอีกทำไมอะ ก็กลับมาช่วยนายไง ฉันดูแลตัวเองได้ รีบไปที่ปลอดภัยตามที่เราคุยกันโอเคนะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เวลาจะมาออกคำสั่งกันนะ เราอยากช่วยนายจริงๆ ป่า ให้เรา ที่ฉันพูดเนี่ย เพราะฉันเป็นห่วงเธอจริงๆนะ Mm-hmm. ขอร้องนะฟ้า รีบไปที่ปลอดภัย ส่วนน้ำทรายฉันจะจัดการเอง I mean, at this point, Namsai is probably long gone out of this building, or she's already at your safe place waiting for Fa to get, like, สัญญานะ ว่านายต้องไม่เป็นไร but y'all taking your sweet ass time, and Namsai, she powerful and พวก crazy มัดเต้น right ไม่ต้อ now. งห่วงหรอกพวกพ่อหมดเขาจะสู้กัน I mean, you think she actually still in that room, though? Okay, I guess she did stay. Y'all better come through with this electrifying Harry Potter-esque fight. Come on! Give me these special effects. See, now what if some other teacher just came in
for the weekend. She's like, girl, what are you doing in this man's office on a Saturday? Well, not someone being thrown from the rooftop. He was forever falling next to some ladder. Lord. Girl, what part of staying in a safe place are you not understanding? ไม่ต้องห่วงฉันหรอกห่วงเพื่อนเธอดีกว่า Okay, the mask is off. That's a good start. น้ำทราย เธอก็รู้ตัวใช่ไหมว่าร่างกายเธอไม่ไหวแล้ว มันจบแล้ว เพราะงั้นอย่าฝืนเลยไม่งั้นเธอได้ตายจริงๆแน่ ไม่จริง กูไม่ยอมหรอก น้ำทราย ปล่อยเขาไปเถอะ But like, even if we did save her, she did still play a part in killing 2 other students. So she's gonna have a lot of things to deal with, in addition to her own issues. ไม่รู้ดิ เราคงไม่กล้าฝันอะไรแบบนั้นมั้ง สำหรับเรานะ แค่ขอให้โลกนี้ใจดีกับเรามากพอ แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง เป็นไรปะเนี่ย แกพูดอะไรของแกเนี่ย ทำไมแกจะมีความฝันไม่ได้วะ แกมีสิทธิ์ที่จะฝันเว้ย แกเก่งจะตาย แต่ถ้าแกไม่มั่นใจอะนะ เราจะคอยเป็นกำลังใจให้เอง เราสัญญา ไม่ว่ายังไงเราจะคอยซัพพอร์ตแก Well, that didn't age well. จนกว่าความฝันของแกจะเป็นจริง Okay, so we carved our white magic symbols in. คิดว่าพวกเรา2 คนไม่รู้จริงๆอะว่าจุดรวมอาถรรพ์มันอยู่ที่นี่ ฉันเลยให้ฟาร์มมาปัดเป่าที่นี่ไว้หมด ย้ำอีกครั้งในน้ำทราย มันจบแล้ว เธอคนเดียวไม่สามารถสร้างคำสาปอะไรได้อีกแล้ว ทำไมวะ ทำไมต้องเจ้าแบบนี้ด้วย ขอแค่ความฝันแค่นี้ยังไม่ได้เหรอ I mean, you sorry. can, but you don't have to use black magic to have นี่ a มันใช่ dream. ความฝันของแกจริงๆเหรอ ตลอดมาน้ำทรายที่เรารู้จักอะเขาฝันอยากจะเป็นนักวาดนะ ไม่ต้องเลย แกไม่ต้องมาทำเป็นรู้จักเราดีเลย ทั้งที่แกทิ้งทุกอย่าง ลืมทุกคำสัญญา Fact. สุดท้ายแกก็ไม่เคยเห็นเราอยู่ในสายตาเลยเว้ย ไม่เว้ย เราไม่เคยลืมเลยนะ Your mama just scared the hell out of me. เราจำได้หมดทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรก ที่เรารู้จักกับแก ตอนนี้แกพาเราขึ้นไปบนดาดฟ้า ตอนที่เราเกือบสะดุดบันไดอะแล้วก็ตอนที่แกชี้ให้เราดูตึกช้าง และที่สำคัญ เราไม่เคยลืมภาพที่เราไปบ้านแก เราเห็นแม่แกทำแบบนั้นกับแกเลยนะเว้ย แค่เห็นเนาะ A little bit. ขอโทษนะ แต่เรากลัวจริงๆอะกลัวจะลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับแกอะแต่เรา2 คนมาแก้ไขด้วยกันอีกรอบนะน้ำทราย I don't know if we can. นะ I would like it if we can, but I don't know if we สู้ด้วยกัน can. อีกรอบนะน้ำทราย I feel like the series is liable to take a left turn and have Namsai just jab that straight into her ทำไม carotid ส artery. ภาพมันเป็นแบบนี้หรอ
พี่คิดว่าเขายังจะเข้าไปได้อีกเหรอ ก็คงเหมือนตอนนั้นละมั้ง I love the use of black and white for this scene, this flashback memory. เรายังไม่เชื่อในตัวเองเลย แล้วแกเชื่ออะไรในเราอ่ะ รู้ดิ ก็แค่ พอมองเข้าไปในตาแกอะ พอมองเข้าไปในตาแก มันก็รู้สึกเองอะ มันก็รู้สึกเองอะว่าแกต้องทำได้แน่นอน Y'all better have this mirror flashback come into color and light, jump. ทำได้ไหม But see, I feel like we're not gonna get that this time around. I would love it if we did, butลึกๆแกก็ยังเชื่อใช่ไหมว่าแกยังทำได้อะยังลองพยักหน้าก็ได้อะ not with your head, not with the knife, please. เรายังมีโอกาสใช่ไหม มีดิมีเราขวดจริงช่วยแกอยู่นะ จริงไหมคะขวด Child. มึงเป็นใคร ครูมองอะไรอะ Child. ขวดจริงขวดจริง Don't leave Nam sad by herself. She's still fragile. Lord, okay, Lord, Jesus. Oh, they have her make the symbol again. I don't know why you guys are sitting there watching. Lord. I'm sorry, sweet girl. แม่งฝากด้วยนะ I mean, couldn't we have, like, run over to her, like, 45 seconds ago before she started the wrist slicing and theอย่าเข้ามา ทุกอย่างมันบานปลายไปหมดแล้ว เรายังไงอะเราไม่มีทางทำอะไรได้เลยเหรอ ยังมีอีกทางหนึ่งฝากทุกอย่างด้วยนะ You want to give me a little bit more context? I don't know what is happening right now. Okay.
So is she fine and now he's possessed by something? Watching. Oh damn, who gonna protect you now? Lord. Watching. Now he told you to hold on to the jacket. Is there any chance the jacket's got some sort of like protective qualities or magic or something that it can do? Kind of like an Inuyasha and the robe of the fire rat. I was gonna say, I'll just crawl underneath it. Child, this just took another turn. But I feel like there's some reason he told her to hold on to the jacket other than the fact that it's a fabulous coat. Hello, ฟ้ายี่หวาเรามีเรื่องสำคัญอยากให้แกช่วยอะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูรีบร้อนจังเราไม่มีเวลาอธิบายแล้วเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์อะแต่ดีเทลบางอย่างมันยังไม่ครบอะให้เราช่วยหาอะไรอะ It's like, girl, I'm ready. I've been waiting my whole life for this. Oh, nope. He found you. ทันแล้วอะเดี๋ยวเราพิมพ์ไปให้นะฟ้าฮัลโหลฟ้า I mean, I was gonna say, if you really want to stop her, you should probably maybe try making the bookshelves fall, because the books that ain't nothing. Okay, well, I guess the books might have some power then. Clumsy ass. I mean, it's a good thought. I don't think it'll hold him very long. I need you to stop falling, ma'am. I'm assuming you grabbed one of those bricks. Concuss him. That's a good plan. I swear to God, if I see one more wasp or bumblebee, I'm a... Not you go cut yourself with this rusty ass, getting hepatitis and... God, the things y'all do for black magic. Jian ขอร้องล่ะนายช่วยมีสติสักทีได้ไหมอะนายบอกว่าอยากจะมาจัดการอินิกมาไม่ใช่หรองั้นนายก็อย่ายอมแพ้ง่ายดิครูได้ยินหนูไหมเนี่ย Any chance you bless that pool full of water and it's like, it's holy and gonna exercise him, so you just gotta push him in?
Okay. Okay, same. Okay, okay. You better use what you learned. Okay, come on, blinding spell. Now, what are you gonna do with this blinding exactly? And is he gonna take off his shirt this episode? Because that if he doesn't, it would be the only episode he did, and it would be a crime. Just asking for a friend. นายรู้อะไรไหมถึงที่ผ่านมานายชอบพูดว่านายไม่ใช่ครูแต่ไปมาเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากนายเยอะมากเลยนะ You did a good job in your leather มากกว่า pants. ที่เราเรียนมาทั้งชีวิตซะอีกมั้ง Better lure him. โลกของเรามันเปลี่ยนไปหมดเลยจริงๆนะถึงบางทีมันจะน่ากลัวแต่มันก็ทำให้ใจโคตรเต้นแรงเลยอะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นายสอนคืออะไรรู้ไหมมันคือความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นPush him. เราก็ห้ามยอมแพ้ Okay, or handcuff. That's... ขอบคุณที่สอนเราทุกอย่างนะ Okay, yes, ma'am. Okay, come on with your yes, girl. No, start saying your Hail Marys or whatever it is you need to say. You set all this up pretty quickly, too, I will say. Okay, and that's why we grabbed the bricks. You're a smart girl. That's why she third top of her class. See, that's why she's third top of her class. She should have secured those bricks better. You can do it, baby. Just keep trying your best. You're doing great, honey. Okay. Pom ไหมงั้นไปกันเถอะ เป็นอะไร เราแค่ไม่แน่ใจว่าเราจะทำอย่างนี้ได้ Okay, so did we already have all this planned out? We knew that it was going to go down this way? เราเป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่หมอผี So we already had the pool and
the papers and all that stuff set up already. That would, okay, that would make sense. I was gonna say she set this up with a quickness. ฟ้ามันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นหรอกสิ่งสำคัญที่สุดคือส่วนที่ลึกในจิตใจเธอมากกว่าเธอเชื่อไหมถ้าเธอเชื่อมันจะเป็นจริง Come on, girl. Exorcism. ทำไม่ได้นะผ่านไปให้ได้ผ่านไปให้ได้ก็รอ I mean, he'll make it through. I'm still concerned about whether Namsai made it. Now, can you imagine being like the janitor or whoever has to come and clean the pool on a regular? Like, why are all these black pieces of paper just floating in my damn pool? Christ Jesus. He's wet and freshly exercised and yes. He's taking a nap. Or Lord, fall into the pool. Okay. Go get her. Sir, go get her. Oh, chlorine on those cuts is not good. Okay, she's not possessed right now. แกยังไม่ได้ทำตามสัญญาเลยนะห้ามทิ้งเราไปอีกนะ Now, Ajin, do you have like a spell or a glamour or something that we could heal these scars up with a quickness? Because my mama probably gonna feel some type of way when I get home, and I don't need her branding me anymore. So can we get some like sorcerer grade Neosporin and? Well, since I got a perfect score, can you take your shirt off? Only seems fair. After หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเวลาก็ค่อยๆผ่านไปรู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมนางสาววรรฤทัยชั้นม .6/1 โรงเรียนของเราก็ยังกระตุ้นเด็กบ้าอยู่เหมือนแต่ก่อน Of course, they don't know what's going on. แม้ทุกอย่างจะดูเหมือนเดิมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ทิ้งบาดแผลบางอย่างเอาไว้แอบดูจิตๆเหมือนกันนะเนี่ยภาพโคตรสวยเลย Come on, be a good friend. Yes, you and Fa can be her besties. I like this. I like this little parent. Yes.
แต่ต่อให้บาดแผลจากอดีตของเราจะใหญ่แค่ไหนแต่เชื่อเถอะว่ามันจะต้องค่อยๆดีขึ้นและหายดีในที่สุดพอไหม Oh my God. ก็อย่างที่แม่เห็นนี่แหละค่ะตอนนี้เกรดของน้ำทรายขอทุนไปเรียนต่อได้สบายๆงานอย่างดิจิทัลอาร์ตก็กำลังโตหนูยืนยันได้อีกเสียงเลยนะคะว่าถ้าน้ำทรายได้เรียนต่อทางด้านศิลปะจริงๆมันจะต้องดีกับอนาคตของน้ำทรายแน่ๆลึกๆแม่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าน้ำทรายไม่เคยอยากเรียนหมอเลยหนูขอร้องแล้วค่ะแม่สมกับเป็นครูเป็นลูกศิษย์กันจริงขอร้องนะ Did that conversation actually happen, or is that a memory that he planted in ๆ ถ้า there? แกอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะขอให้ตั้งใจก็พอ คือทำได้แล้ว It's a nice, happy ทุก ending. อย่างค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น I'm still skeptical about some things, but we got เข็มนา time. ฬิกาค่อยๆกลับมาเดินอีกครั้งแต่นั่นก็แปลว่าอนาคตกำลังจะค่อยๆมาถึงเหมือนกัน ที่ครูแจกให้เป็นเอกสารสำหรับเตรียมแอดมิชชั่นนะ ให้พวกเรากรอกเป้าหมายอาชีพในอนาคต จะได้เตรียมตัวถูกว่า เอ้า จะต้องเข้าคณะไหน ทำไมไม่เขียนนะก็เพิ่งรู้ตัวว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะว่าจบไปแล้วเราอยากเป็นอะไรอะไม่มีเลยเหรอ แต่แกอะเก่งอยู่แล้วเขียนไปเถอะ Okay, why are you being nice all of a ปิง sudden? ไป อี นี่ กเรื่องหนึ่งครูมีข่าวที่ต้องแจ้ง เรื่องของครูอาจินน่ะ Mm-hmm. Just as quickly as he came, he left. Not far, not looking at the camera. Rude. My ass, I ain't got time for this, bye. Ain't got time for these group chats. Mm-mm. But thank you for the nice sentiment. It's just far, baby. เซอร์ไพรส์ นี่เธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เธอแอบปั๊มคีย์การ์ดห้องฉันเหรอ แน่นอน แต่ทีเรื่องลาออกเนี่ยยังไม่ยอมบอกฉันเลยเพราะงั้นเจ้ากัน โอเคไหม เจ้าอะไรกันล่ะ แล้วนี่อะไรของเธอเนี่ย ก็ปาร์ตี้เลี้ยงส่งนายไง ไร้สาระไป กลับบ้านเลยได้แล้ว เอ้ย ได้ไงอะแล้วนายเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรเนี่ย จะไปก็ไม่ลากันสักคำอย่างนี้เลยเหรอเราอุตส่าห์ I know, ผ่าน like to มาด้วย just กัน walk ตั้ง out the เยอะ door. ตั้งแยะนะ But that's just me. พูดมากจริงๆเลย นี่เธออยากเลี้ยงส่งฉันขนาดนั้นเลยเหรอ เอางี้ งั้นฉันให้เธออยู่ ไม่เกินเที่ยงคืน โอเคไหม โอเคค่ะ Come on, soundtrack. Oh, you could have all this décolletage just casually hanging out like this, sir. I see you. Yes, that tie button allergy runs strong. It's almost midnight.
สงสัยคงเมาแล้วมั้ง เมาอะไรของเธอ เห็นดื่มแต่น้ำอัดลม รู้อีกแล้วนายอะเมาหรือยัง เอาอะไรมาเมาอ่ะ วันนี้นายทำงานเป็นวันสุดท้ายนั่นก็แปลว่า ตอนนี้นายไม่มีสถานะเป็นครูแล้วใช่ปะ เธอก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าฉันไม่ใช่ครูอ่ะ ว่าแต่เธอจะพูดเรื่องนี้ทำไมเนี่ย I have questions too. แล้วหลังจากนี้นายอยากทำอะไรต่อ ฉันก็คงตามหาอินิกมาต่อไปแหละมั้ง เธอดีกว่า เธอรู้หรือยังว่าเธออยากเป็นอะไร She wants to be an exorcist, the sorcerer. She wants to be your apprentice. นั่นน่ะปัญหา ทำไมอ่ะ ก็จริงๆก็เขียนไปแล้วล่ะ แต่ก็เขียนไปงั้นอะเพราะเราตัดสินใจได้แล้วอะว่าหลังจากนี้เราอยากจะทำอะไร ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว รีบกลับได้แล้ว เดี๋ยวฉันเก็บของเอง นี่ อย่าเปลี่ยนประเด็นดิ นายก็รู้ใช่ป่ะว่าเราจะพูดอะไรอะ I know, that's why he changing เพ the ราะว่ารู้ subject. ไง เลยไม่อยากคุย ทำไมอะแย่ยังไงอะ แค่วู่วาม เราไม่ได้วู่วามอะแต่เราไม่อยากเรียนต่อแล้วจริงๆ เราอยากตามนายไปทุกที่ อยากทำแบบเดียวกับที่นายทำจริงๆนะ นายก็รู้นี่ ว่าเราฝันที่จะทำอะไรแบบนี้มาตลอดอะเนี่ย มันคืออนาคตที่เราอยากจะเป็น ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่อนาคตที่เธออยากจะเป็น ฉันรู้ นายจะรู้ได้ยังไงอะ ฉันรู้ก็แล้วกัน ไม่จริงอะนายรู้เหรอว่าเราเป็นคนยังไงอะจริงๆเราอยากรวยจะตายเว้ย นายบอกว่าอาชีพที่นายทำมันจะรวยใช่แล้วนายจะเรื่องเสียงๆท้าทายอีกอะมันโคตรเหมาะกับเราเลยอะนายเข้าใจเราไหมอะเราชอบเรื่องท้าทายเราอยากเจอเรื่องอันตรายอะเราอยากจะอยู่กับนายตลอดไป Is the girl quiet? Again, if this were me, and this fine-ass Thai man grabbed me by the face and start leaning in like this, he gonna catch a tongue to the back of the tonsils with the quickness, but that's not what I want for them. พอเถอะฟ้า That's what I want for me. มันหมดเวลาแล้วล่ะ ที่ผ่านมาฉันก็สนุกมากเหมือนกันนะ โชคดีนะฟ้า No, no, this is exactly where I did not want this to go. No, no, no. I don't co-sign. I know that you guys been told her she's graduating, she's 18, blah, blah, blah. I'm like, well, whatever. She may or may not be 18, but still. No, I'm not co-signing it. Spent this whole time. Nope. Even if she is 18 and whatnot, he's still a grown-ass man, and she's still out here running into situations impulsively. She's still... Yes, thank you. Thank you. Ain't got time for this.
Well, just a little, one more twist of the knife. Oh, poor girl. บางที ชีวิตวัยเรียน มันก็เหมือนอยู่ในกรงที่เรามองไม่เห็น แต่พอเราโตขึ้น มันก็รู้สึกว่ากรงนั้นมันมีรอยร้าวที่ไม่เคยมีผู้ใหญ่คนไหนสอนเรา มันน่าแปลกมากเลยนะ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยร้าวนี้สักคน จนบางทีเราก็สงสัยอะว่ารอยร้าวนี้มันมีอยู่จริงๆใช่ไหม ไม่มีเลยอ่ะ ดูดิ ตกลงอินิกม่ามันคืออะไรวะแก เอาจริงๆ เราก็ไม่เคยรู้ว่าอินิกมาคือใคร คือเขาก็แค่บังเอิญติดต่อมา เราไม่เคยเจอใครในองค์กรหรืออะไรเลยด้วยซ้ำแต่ข้อมูลหายไปหมดแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่อยากให้นักสืบแบบแกรู้ก็ได้นะ ตลกแล้ว That's how you stay an undercover organization. You don't let you cover your tracks. แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทั้งเรื่องอินิกมาทั้งเรื่องครูอาจิน ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเนอะแกดูอะไรอ่ะ แกดูดิ ต่อไปเป็นข่าวซุปเปอร์โมเดลชื่อดังอัญญาค่ะ ล่าสุดมีคนตาดี เห็นว่าเธอออกเดทกับไฮโซหนุ่มนอกวงการตัวย่ออ่างด้วยนะคะแม่เรียกได้ว่าค่ะ เกี่ยวนะนั่นมัน Looking fine as a glass of wine. Now, it might be hard for him to keep a low profile when he's got to go into his next mission. They'll be like, hey, wasn't that supermodel's boyfriend? But เมื่อกี้ที่แกบอกว่า เรื่องทั้งหมดที่เราเคยเจอ มันเหมือนไม่มีอยู่จริงใช่ไหม อ่ะฮะ ทั้งเรื่องครูอาจิน ทั้งอินิกม่า ถึงตอนนี้เราจะไม่เห็นมันแล้วอะแต่ยังไง มันมีจริงนะ ตราบใดที่เราเชื่อเหรอ girl, that's just a regular bumblebee. He's not keeping tabs on you. It's a regular ass bee. Any post credit? Oh, okay. Oh, you lucky duck. You lucky lady. Oh, Lord, what I wouldn't give. วันนี้ก็ส่งแค่นี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ ใจแข็งเสมอต้นเสมอปลายเลยนะฮะ ช่วยไม่ได้ ยิ่งช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษปะ เพราะมีใครก็ไม่รู้ดันปล่อยรูปหลุดของเราสองคนนี้ รูปหลุด ก็ดีสิครับ เราสองคนจะได้ไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้วไง ไม่อยากให้เราสองคน Yeah, you don't know how deep I want this connection. She's so pretty. อ่ะ ไม่แกล้งแล้วก็ได้ รีบนอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย No, you can tease me all you จะมา want, รับคุณ baby. ที่นี่เหมือนเดิมนะก็ไหน คุณนายค่ะ Looking fine as a glass of wine in this soup. She has this beautiful, like, doe eyes. She's gorgeous. ปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอ
อีกนิดเดียวเขาก็จะถึงตัวพวกเราแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกยังไงเรื่องแบบนี้มันก็ฝืนกันไม่ได้อยู่แล้วตราบใดที่มนุษย์โลกยังมีกิเลสตราบใดที่โลกนี้ยังมีความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย Okay. ตราบใดที่เขายังตามหาอีกไม่ต้องห่วงยังไงสักวันหนึ่งเราสองคนจะต้องได้เจอกันแน่นอน Please. I got so many questions and feelings and now all of a sudden I got a gay love story happening in my head. This is a BL series. Y'all, the series is fabulous. Utterly fabulous. Oh, I live, and there's not a single thing that happened in this episode that does not lead me to believe that there will be a second season. Yes, everything that has happened, it feels like we're just setting up to flesh out this series even more, and I am excited. I am so excited because it's been such a good ride. Like, honestly, the 4 episodes together, it feels just like a movie. Like, I just watched a really good movie and we are setting up for a sequel. And I am ready for the sequel. It was so well done. Let's see. Let's backtrack. So, we started off with Namsai coming after Fa in the library, and Fa was able to do some crafty little white magic with her little wires that, you know, burned Sai. And it's like, okay, go ahead, go off. But then Sai, you know, took off her mask and started cutting herself and bleeding and burning the ropes and whatnot. I'm like, okay, she's going through it right now. She is going through it, and I don't know if we are going to be able to bring her back from this. Because, well, hey, I love the practical effects that they did, the makeup, and just like it looked so good, so unnerving, and just, oh my god, love. She looked psychotic and crazy, and the way her body kept twitching and contorting when she broke out of the handcuff, and like her hand was just like all mangled, and just, I'm like, oh my god, this is disgusting, but this is fabulous. I am living. And then we came to that. We went back to the forest because Sai was retreating there because that's where like the source of all the curses were, but we had already exorcised that place at that point. And we had just this really beautiful conversation between Sai and Fa, where it's like Fa's trying to reach out to her humanity, and just like, hey, you're not alone, there's still time, we can do this, and just trying to, there were just a lot of parallels in the conversation that they're having now and that rooftop scene that we keep flashing back throughout the entire series, and just very beautiful parallels happening. And again, I mentioned at one point, I love how they were shooting or showing this memory in just black and white, and then literally the next time they showed it, it was in color, because we'd broken through to Sai, and, you know, got her to just like, you know, release whatever the power is, and just like, okay, yes, I'm ready. You know, we got through to her, and then we were showing the flashbacks in color at that point. And I'm like, it's just beautiful storytelling. Love. But then, whatever this Enigma organization's like, nah, we ain't having. Someone was there that we did not see. Was it the man there at the end who was all scarred up in the face that was standing up there at the tree that Ajin saw, where he's like, who are you? And we didn't see anybody. Fa didn't see anybody. Was it him, or was it just some other member of Enigma? We don't know. But he saw somebody there who flung his ass and caused the sky to shatter and all this unearthly stuff happening. And Ajin went to
oops, sorry, unplugged my headphones. Ajin went to go try and save Sai, and Fall's like, is there anything I can do? Is there anything I can do? And he's like, just handle the rest. And in my head, I'm like, girl, I need you to narrow that down. But as we saw later in the episode, they had already talked this all out. It was planned. He knew this was going to happen. So they had all this stuff set up, and they were ready to go. For the most part, she did have to call, what was it, Tiwa? I forget, the classmate who was in the hospital, and ask her for some help with some incantations and whatnot. So I guess maybe they didn't fully cover everything, or maybe she had to deviate from the plan a little bit. I don't know. But for the most part, we knew that we were going to come through this particular point. And yeah, the whole, it was a great callback to what we saw, 2 episodes ago when Sai was using the sort of blinding spell. That was a great introduction of that spell, and it was a nice callback to us now using it to, you know, hold off a possessed Mr. Ajin. And yeah, just the whole exorcism pool thing, like, it was just so good, so well done. The effects, everything about it just felt, and then the flashbacks in the middle, like, it was just so well done, so well done. And then, you know, that was too much for her, and she passed out because, you know, she's not used to handling all these sort of magics and whatnot. So she passed out, fell into the pool. And then when Sai came into the picture walking up to the pool, I'm like, she still looked a little menacing, so I'm like, I wasn't sure whether or not she was okay, because didn't really get the confirmation yet. Like, yes, Fa had broken through to her, but then we had that whole sky ripping open thing and Ajin getting possessed. So I don't know if it was just Ajin getting possessed or if Fa or Sai also got possessed. I don't know. So we saw her walking up. I'm like, girl, don't you let her just go into this pool right now. Go get her. But it turns out no, Sai was fine, and she was just rescuing her friend, and it was nice. They felt reunited, and it felt great. Then we had the montage there at the end, school, people being presented with these awards. Sai got whatever award for her art, and the other girls were like, oh, this looks so creepy, looks psychotic, blah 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 blah. And, you know, school kids are just assholes in general, so they will murmur and talk and all that kind of stuff. But there are at least 2 people in the audience who were there supporting Sai. So Tiwa, I believe, that's what I'm gonna call her from now on. She's like, yeah, go girl, that is fantastic. And, you know, we got the applause going. It's like, okay, you've got friends, baby. You got friends. And, you know, and I'm like, okay. At first I thought we were going to set that up to be like a nice little trio friend group, because Tiwa just seemed like good people to have around. So I feel like the 3 of them could make a nice, cute little friend group. But then we had Tiwa pop. At least it looked like Tiwa, and I think it was in that last scene. Black hat, dark hair, holding up the cell phone, recording so that Enigma guy could see all this stuff, which makes me feel like, okay, is she a part of Enigma? Is that even her? Maybe it's not. Maybe they just look alike. But I'm like, was she part of Enigma this whole time? Is she? I got questions. I got so many questions now. But before we jump there, we got to talk to Namsai's mama and convince her to let her to study art, which is great. Didn't get any further information about what exactly is going on in Namsai's mama's mind, what this medication is supposed to be treating. Maybe in season 2 we'll dive further into that, or maybe season 2 will deal with a whole new set of characters. Maybe Namsai won't even be in the picture. Who knows? Then Ajin, you know, he left the school. He was done. He did his job. And Fa's like, well, you know, you can't just leave and not say goodbye. What kind of adult does that? And I'm like, me. I remember working overnights at Michael's for 4+ years, and when it was my last shift, my supervisor was like, do you want me to like make an announcement to
the group here or anything like that, because I was there long enough where I saw some people leaving and whatnot, and like sometimes they'd be like, oh, today's so and so's last shift, we've really enjoyed having them, blah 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 blah, and all that kind of stuff. I'm not one of those who likes a big spectacle whatnot, so when she's like, do you want us to announce that you're going, or just kind of like let it happen, I was like, no, just let it happen. Just let me not show up next week, and they can figure it out. So who says goodbye without, or who leaves without saying goodbye? Me. Peace. I'm not here anymore. So I get you, Ajin. But we had the whole little party, and he's like, I'll let you stay until midnight. And it was fun shenanigans and all this kind of stuff. And then we went down the direction where I was hoping we weren't. Like, this whole series, I've been so fine about not shipping these two together. A, because she's a little girl and he's a grown-ass man. But B, because, like, it's one of those series that's been so well done that it didn't need a romantic storyline. I was perfectly fine without having any romantic storyline. Hell, if anything, I was shipping her and Namsai together more so than I was shipping her and Ajin together. Like, there was some, especially with all the flashbacks we're getting with them on the rooftop, and then she's caressing the face and this, that, and like we're having all this deep conversation. Like, yes, it's just inspirational, blah blah blah, but I was shipping them together way harder than I was shipping her and Ajin together. So I was, especially when it got to the part of the conversation, it's like, I don't know, maybe I'm just drunk. What about you? And I'm like, girl, where are you going with this? Don't you go down this, oh, are you drunk? Let me just try and do, like, no, let's not go down that rabbit hole. Please, we've been having such a good time in this series. Please don't go down this rabbit hole. And then she started talking about, he's like, what do you want to do when you get out of here? And she's going down to, like, basically saying, hey, I want to do what you do. I want to get into this world, blah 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 blah. And he's like trying to change the subject. And for a moment there, I wasn't sure if she was saying that because she genuinely was excited by this world of magic, and she, like, it unlocked a passion in her and she really wanted to be in part of this world of magic, and he's like, no, because he knows it's too dangerous. Or if she was saying it because throughout these experiences she's developed feelings for him, whether they are romantic feelings or just feelings of just general affection and camaraderie, and she just doesn't want to be away from him, so she wants to join this world of magic so that she will be with him. She wants to be his apprentice, this, that, and the other. I wasn't sure what route we were going to go, and then she decided to plant the kiss on him. I'm like, no, I would have lived a happy life if we did not go down this whole, she's got a romantic crush on the teacher man. So, granted, yes, we know he's not a teacher. We've established, he's established that more than enough times in this series, but still, I would have been perfectly fine had she not gone down that path, because it feels so cliche, and I'm like, oh, why couldn't we just let them have whatever this camaraderie between them? Why couldn't we just leave it at that? Why do we have to force them to? And thankfully, Ajin knows better, or he can see that, yes, right now she may have these feelings and she may feel this type of way, but in the long run, that may not be the best route for her. That's not the nature our relationship needs to take. So, pixie dust, you're in bed, and I'm gone. Peace out. Because if he had, like, gone in and, like, yes, let's be together, I would have bashed my head into the table. Like, no, oh God, why? Just leave it alone. I was happy with the nature of the relationship before. Yeah, and then it seems as though Enigma was covering their tracks. They've erased everything as far as their existence on the internet. And Ajin popped up dating this model, apparently. And they're like, okay, well, he must still exist. And this, we just have to believe. As long as we believe, then it's going to be truth. It's going to be fact. And just everything about the entire episode, really, just made me feel like we were setting up for another series. We're setting up for a sequel series. And then we had that little mini sort of post-credit scene at the end there with Ajin and his supermodel girlfriend, where he pushing up on her and like, don't you want a deeper connection? I'm like, baby, don't you start saying these things, because I don't know if you can handle how deep I want this connection, sir.
yeah, then, he went on his merry way, and she's, I guess, working with Enigma, or it might be a part of the organization, or what. Don't know. Lots of questions. And that's when we, again, saw Tiwa, I believe, holding the phone, recording him. And I'm like, okay, is she part of this circuit of Enigma too? What's going on here? Did she join after she graduated high school because she's so into the occult? Did they contact her? Like, I got questions. But then there's this man with the scarred up face who's looking out the window at Ash and like, look, as long as he keeps searching for Enigma and whatnot, eventually we'll bump into each other. And then we get the little bit of face reveal. And I'm like, okay, you got scars. I can see that. You got a white eye. But you're still cute. I can still see the cuteness. And I will gladly, I will ship you. I just met you and I'm shipping you together with Ajin more than I am wanting to ship Fa with Ajin, okay? Fa can go be with Namsai, and Ajin can be with Mr. Scarface, and yes, it is a BL series now, y'all. But yes, this series is fabulous. I love, and I cannot wait for more. There better be more. I cannot wait for more. Ajin did not take his shirt off this episode, which is sad. So we would have been 4 for 4 every other episode he did, but it's fine. He did have the tie button allergy, so buttons were down to his navel, and he was soaking wet at one point, so I guess that counts a little bit. But yeah, fabulous series. I cannot wait for more. So I hope you guys enjoyed me on this little mini journey we went on this week. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.